Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Уажәы еилаҳкаап ҳанҵамҭақәа ааркьаҿны. Аминистрцәа реилазаара изаамҭанытәу аилатәараҿы Урыстәылатәи атәанчахәы змауа Аԥснытәи атәанчаҩцәа 1000 мааҭ шырзацҵахо рыӡбеит. Чачба Шервашиӡе ихьӡ зху Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭаҿы имҩаԥысит 25-ҩык аушьҭымҭацәа рдипломтә усумҭақәа рыхьчара. 100-ҩык инареиҳаны аԥсуа школқәа раушьҭымҭацәа Урыстәыла зегьтәи ашколтә хәылԥаз аҽалархәразы Аҟәантәи Сириусҟа инеит. Имҩаԥысит аминистрцәа реилазаара изаамҭанытәиу аилатәара. Амшхәаԥштә аҿы иқәгылаз азҵаарақәа зегьы рыхәаԥшит. Убас ԥхынгәы 1 инаркны, Урыстәылатәи атәанчахәы змауа жәкатегориак ирыҵаркуа Аԥснытәи атәанчаҩцәа ртәанчахәы 1000 мааҭ иацҵахоит. Уи аминистрцәа зегьы еицҿакны адгылара арҭеит. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аиԥылара аарту аԥыза-министр Владимир Делба иҳәеит, ҳтәылазы ихадоу асоциалтә-економикатә ҿиара азҵаарақәа ҳаилатәарақәа рҿы ҳарзааҭгылоит. Ҳара ҳзы ихадоу урҭ апроектқәа ҳрыхәаԥшны инҳадаҳкылалак, аԥхьаҟа русура ҳауаажәларра иахьынӡарыцхраауа, иҳәеит аԥыза-министр. В правительстве всегда важные вопросы, касающиеся социально-экономического развития, развития управления для целей того, чтобы мы принимали важные решения и, самое главное, чтобы они исполнялись. В этом смысле и сегодня у нас повестка достаточно обширная, очень много ключевых вопросов, которые требуют мгновенного нашего реагирования. Соответственно, проработаем по каждому вопросу. Иалкаау акатегориақәа ирыҵаркуа атәанчаҩцәа, Урыстәылатәи атәанчахәи егьырҭ ацхыраагӡатәи змауа атәыла ауааԥсыра ртәанчахәы ашьҭыхра азҵаара иалацәажәон аминистрцәа реилатәараҿы. Ажәахә ҟаиҵеит асоциалтә еиқәыршәареи адемографиатә политикеи рминистр Руслан Аџьба. Иара иҳәеит, иахьатәи аамҭазы уи иаҵанакуа жәкатегориак шыҟоу. Иааидкылан 16 000-ҩык атәанчаҩцәа ироуа аԥара 1000 мааҭ рзацлоит. Иара рызшәахоит атәанчахәы фонд аҟынтәи, иҳәеит аминистр. В основном речь идёт о трудовых и социальных пенсиях, затрагивает девять категорий пенсионеров. Это около 16 тысяч пенсионеров. Предлагается повышение размера доплаты к пенсии на 1000 рублей всем категориям. И таким образом, после принятия данного постановления, дополнительная потребность средств в месяц составляет чуть более 16 миллионов рублей, то есть около 192 миллионов в год. Выплаты будут осуществляться за счёт средств пенсионного фонда. Хочу сказать, что последнее повышение размеров доплат к пенсиям у нас было также в прошлом году с 1 июля, также в размере на 1000 рублей. И вот таким образом Кабинет министров продолжает работу, планомерную работу по повышению уровня социальной поддержки наиболее уязвимым категориям граждан Республики Абхазия. Аԥыза-министр Владимир Делба иҳәеит аҳәынҭқарра аганахьала иназыцҵо ашәарақәа шышьҭырхуа, уи жәаҳәарада есааира иазҳалароуп. Шьаҿа-шьаҿа аус ҳазнеиуеит, иҳәеит аминистр. Иара дазҵаауан атәанчахәы афонд иахьа иамоу алшарақәа ртәы. Уи ахантәаҩы иҳәеит изықәгәыӷуа шрымоу. Ари апроект аминистрцәа еицҿакны ирыдыркылеит. Амшхәаԥштәаҿы иқәгылаз азҵаарақәа ируакын 2026 шықәсазы Аԥсны аҳәынҭқарра республикатә биуџьети аҳәынҭқарратә биуџьет нҭыҵтәи афондқәа рбиуџьетқәеи рзы Аԥсны аҳәынҭқарра азакәанқәа реиқәыршәара иадҳәалоу аусура аиҿкааразы апроект иахәаԥшырц азы. Аминистрцәа ирыдигалеит афинансқәа рминистр Саид Гәыбаз. Асоциал-економикатә ҿиаразы азԥхьагәаҭа иақәыршәаны ҳазҭоу ашықәс ԥхынгәы 15 рҟынӡа ашьақәырӷәӷәаразы аминистрцәа реилазаарахь инагоуп. Афинансқәа рминистр иҳәеит ари апроект хықәкыс ишамоу аусбарҭақәа ирзаԥҵәоу аамҭа ашьақәыргылара. Аԥыза-министр Владимир Делба дазҿлымҳан иахьатәи аамҭазы асоциал-економикатә ҿиаразы иҟоу апроектқәа русушьа, аԥхьаҟа аҽарҭбааразы иҟаҵатәу азҵаарақәа. В частности, Министерство внутренних дел, Министерство сельского хозяйства, Министерство экономики, Министерство здравоохранения, Министерство социального обеспечения и демографической политики. Предлагаю сделать так, чтобы проекты, в случае необходимости, проекты по целевым ведомственным программам, соответственно, находили своё отражение в более сжатые сроки, чем это, ну, происходит. Чтоб так не получилось, проходит первый квартал, и мы ещё не имеем, значит, утверждённую программу. Очень попросил бы, чтобы заранее подготовили проекты, причём ориентироваться можно уже на среднесрочную перспективу. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр иҳәеит, иахьатәи аамҭазы ҳреспублика мҩадуқәа рҿы иқәыргылаз авидеокамерақәа дара рхатәы лыҵшәа шаанашьҭуа. Амҩатә машәырқәа урҭ рыбзоурала еиҳа ишмаҷхаз атәы. Аԥыза-министр Владимир Делба иҳәеит, асоциалтә программақәа рахьтә зегь реиҳа иҭбаау ахшыҩзышьҭра ду зауа амедицинатә хырхарҭа шакәу. Ҳуааԥсыра аҭыԥан ироуа ацхыраара ахырхарҭақәа рырҭбааразы иҟаҵоу дазҵаауан агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба инарҭбаауа аинформациа рыҭо аихшьаала ҟаиҵеит. 50 тазобедренных суставов и 20 коленных суставов, мы будем реализовать эти потребности в год. Я думаю, что в следующем году будет цифра за 100. Это пациентам облегчает. Во-первых, они находятся на территории Республики Абхазия, обращаются в профильное лечебное учреждение, республиканскую больницу, не требуется выезд, потому что не каждому удаётся приехать в крупный город, там ещё другие затраты, такие как родственники, гостиницы, там и пребывание в стационаре, и потом обратно, логистика, дорога. Всё это мы с вами неоднократно проговаривали, Владимир Валерьевич, и пациентам на территории Республики Абхазия оказывается и будет оказываться, мы эту помощь будем наращивать. И не только по травматологии, и по разным другим нозологиям, в частности, и офтальмология, в частности, и другие направления, которые требуют именно нахождения здесь специалистов, и они есть. Ваши поручения в этом плане реализуются. Аԥсны аҳәынҭқарра асоциалтә-економикатә аҿиара ацхыраара иазырхо аинвестициатә программақәа рҳәаақәа ирҭагӡаны ихыркәшоу аргылара, аобиектқәа рыдкылареи ахархәара рыҭареи рзы аҳәынҭқарратә адкыларатә комиссиа аилазаара ашьақәырӷәӷәара азы апроект, аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аилак афонд аԥҟара аиҭакрақәа ралагалара апроект уҳәа азҵаарақәа жәпакы ирыхәаԥшны ирыдыркылеит аминистрцәа реилазаара аилатәараҿы. Аилатәара анхыркәшаха ашьҭахь аҳазалхратә еилакы ахантәаҩы Оҭар Хециа иахьатәи аамҭазы реилакаҿы иҟоу аҭагылазаашьа ҳҳәынҭқарра иаланагало ахашәалахәы атәы дазааҭгылеит. Иҟоуп ауадаҩрақәа, аха урҭ ҳариааиртә ҳаҟоуп, иҳәеит иара. Фатима Гергиаԥҳа, Инал Хәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Атранзит азы амшын баӷәазақәа рхархәарала атранспорт-логистикатә инфраструктура аизырҳара иалацәажәеит Аԥсни Шьамтәылеи рыдныҟатәи аусқәа рминистрцәа Олег Барцыци Асалҳасан Аль-Шаибани ақалақь Дамаск реиԥылараҿы. Олег Барцыц Аԥсны аганахьала иколлега иҭабуп ҳәа иеиҳәеит Шьамтәыла анапхгара аҳәынҭқарра абжьаратә усеицура арӷәӷәара иахьазыхиоу азы. Ахәҭакахьала, нанҳәа 27 инаркны цәыббра 5-нӡа имҩаԥысран иҟоу Дамасктәи жәларбжьаратәи ацәыргақәҵа Аԥсны ахы аланархәуеит. Иара убас, Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр аҳәынҭқарра ахада ихьӡала Шьамтәылатәи Арабтә Республика ахада Аҳмед Хусеин Аль-Шараа иара ианиҭаху аамҭазы ҳтәыла даҭаарц инаишьҭыз ааԥхьаратә шәҟәы ианеишьеит. Нанҳәа 1-нӡа Урыстәылатәи атәанчахәы зауа зегьы ПСБ ахсаалагақәа ҟарҵароуп. Ахсаалагақәа рхарҭәаара рылшоит аҵәахырҭатә банк аҟәшақәа хԥа рҿы: Аҟәа Лакоба имҩа 4, Гагра Абазгаа рымҩа 55, Гәдоуҭа Чачба имҩа 3. Ахсаалага аиуразы аԥхьа хәыда-ԥсада амобилтә ҭелқәа рыла аномер 4444 шҟа шәасны шәыҽҭажәыҩроуп. Атәанчаҩцәа реиҳараҩык ахсаалагақәа роухьеит. Урыстәылатәи абанк аԥсуа ган ацхыраара Аԥсны ахсаалагақәа рыҭара еиҿнакаахьеит. Аԥсны ақыҭанхамҩа министр ихаҭыԥуаҩ Дмитри Ҳагәышьи аминистр ицхырааҩ Инал Аргәыни Гәдоуҭеи Гагреи рқыҭақәа ирҭааит. Ақыҭанхамҩа аҿиара апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны инагӡаз апроектқәа русушьа гәарҭеит. Хәышықәса ҵуеит Хыԥсҭа ақыҭан Кристина Барцыцԥҳа аӡыхаақәеи аџьемқәеи аџьыкеи рҭыжьразы анаплакы аԥылҵеижьҭеи. Лаалыҵ еиҳа-еиҳа аларҵәара аиуеит. Ацхыраара иабзоураны илыҭан лусура акыр изырманшәалоу амыругақәа, урҭ анаплакы амҽхак акыр идырҭбаауеит. Гагра араион аҿы игәаҭан амандаринатә плантациа, иара убас зыргылара иаҿу анаплакы Аккорд Агро. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрра ҳтәыла егьырҭ араионқәа рҿы апроектқәа рынагӡашьа агәаҭара иацырҵоит. Чачба Шервашиӡе ихьӡ зху Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭаҿы имҩаԥысит адипломтә усумҭақәа рыхьчара. Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭаҿы сынтәа рҵара хдыркәшоит раԥхьаҟа аҟазара зыԥсҭазаара адызҳәаларц зҭаху 25-ҩык аушьҭымҭацәа. Акомиссиа алахәылацәа рҿаԥхьа ирыхьчеит аграфика дизаини аскульптуреи аҿыханҵеи ажанрқәа рыла русумҭақәа. Аԥышәаратә комиссиа иалахәын аҵараиурҭа арҵаҩцәа реиԥш Аԥсны акультура аминистрра ахаҭарнакцәагьы. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Асахьаҭыхыҩцәа қәыԥшцәа ԥшьышықәса дуӡӡа рышьҭахьҟа иаанрыжьит, иаарыдгылеит рдыррақәа зегьы ақьаад ахь аиагара анахәҭоу аамҭа. Урҭ рԥышәа маҷ ашьара зуалу, аҟазара бзианы издыруа рырҵаҩцәа роуп. Дара рыбла иабо егьырҭ ирымбар алшоит. Аушьҭымҭацәа рдипломтә усумҭақәа ирзааҭгылон рырҵаҩцәа рҿаԥхьа. Адунеи иану аԥшшәқәа зегьы ахьеилаԥсоу ахыбраҿы адипломтә усумҭа ахьчара мҩаԥысуан амш зегьы иалагӡаны. Ҳарҵаҩратә еилазаара ахаҭарнакцәа зегьы арахь иҟоуп, ҳастудентцәа зҿлымҳауп, иӡырҩуеит, аԥышәара ду мҩаԥысуеит ишымҩаԥаҳгац есышықәса акультуратә хәышҭаара напаҵаҟа. Ишәыдысныҳәалоит акрызҵазкуа ахҭыс, ҭакԥхықәроуп зегьы ҳзы, ҳҳәынҭқарра аҿаԥхьа, ҳауаажәлар рҿаԥхьа иаҳааӡаз ахәыҷқәа иаԥсаны аԥышәара қәҿиарала имҩасуа убри сақәныҳәоит. Абри асахьаҭыхратә ҵараиурҭа адиплом ахьчара анымҩаԥысуа, сгәы иаанагоит, иара ҳкультуратә ԥсҭазааразы даара акрызҵазкуа хҭысуп, избанзар аҭоурых уаԥхьозар, иаҳҳәап, 1935 шықәса, 37, 40 шықәса рзы абри аҵараиурҭа раԥхьаӡа ианаԥырҵа иҟарҵоз ацәыргақәҵақәа ақалақь аҿы инхоз ауаа зегьы аҭаауан, ирбон. Иара абри аҵараиурҭа аҭоурых ауп асахьаркыратә ԥсҭазаара аҿиара аҭоурых ауп. Убри аҟнытә сгәы иаанагоит иахьагьы абри аҟара азҿлымҳара ахьыҟоу, абри адиплом ахьырыхьчо, аригьы ҭоурыхтә традициак иаҩызоуп. Луна Аҳәԥҳа лакәзар лҭыхымҭа ашьҭаара иазылкит, аԥсуацәа аҵаҵаны дызнеирц лыӡбеит лусумҭа. Луна лаԥхьаҟа лыԥсҭазаара асахьаҭыхра иазылкуа, мамзаргьы ҽакахьы деихо макьаназ аҭак лзыҟаҵом. Иҟалап аӡахрахьы схы сырхар ҳәа дхәыцуеит лара. Уеизгьы асахьаҭыхраҿы илоуз аԥышәа есымша илыцзаауеит. Асахьаҭыхратә ҵараиурҭа дҭалахьан лхатә гәаԥхарала, уажәы даушьҭымҭоуп. Аԥсуара, аишәа аелементқәа сусумҭаҟны аарԥшра сара сзын ауадаҩ аҵамызт. Избанзар, ари ҳаԥсҭазаара иахәҭа хадоу акоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Убри аҟынтә даара гәахәара ду сара исзаҵан абри аҩыза адипломтә усумҭа аус адулара. Дарбанызаалак аԥсуа нхаҩы жәытәнатә аахыс исасдкылара иахәҭакын иеишәа арыжәтә ақәыргылара. Убри иаԥсуареи ичеиџьыкеи аанарԥшуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Зегьы-зегьы шәыдсныҳәалоит, хәыҷгьы дугьы. Иахьа ҳазалагазгьы аҳәԥҳа лусумҭала угәы иаахәаратә иҟоуп, иԥшӡоуп. Насгьы сгәы иаахәоит, абри Гоиа инеиркны абри арӡынԥштәы ала абас иаларгылаз аҩыза абраагьы, абри аҩыза лессировкала иҩу аусумҭа ԥшӡа ҟалҵеит. Насгьы арҭ аеҵәақәа реилыргара, арҭ акалаҭи, алыхәра иахьӡузеи, амҵышәи, ԥшшәыла иеизааигәоу, егьи адоминантқәа ахьыҟоу ари аеҵәа, насгьы ари аҟаԥшьқәа, анатиурморт аганахьала, дипломтә усура азыҳәан идырны, еилырганы иқәыргылоу азҵаарақәа ауаҩы ибоит. Доусы иусумҭаҿы иҟазара адагьы иааирԥшуан ихатә знеишьа, идунеихәаԥшышьа, ицәаҩа. Хшыҩзышьҭра азыруан акомпозициа, аԥшшәқәа реинаалашьа. Ус баша уаҩы илаԥш иҵамшәо, аха аҟазацәа рзы акрызҵазкуа. Дара рдипломтә усумҭа ахьчараан еиҭарҳәар акәын раԥҵамҭа иахьӡу, изызку, ишаԥырҵоз, уи зегьы ахәшьара ианыԥшуан. Анастасиа Ҭраԥшьԥҳа ари азанааҭ аԥхьаҟа амаҵ азылулоит. Икалыжьӡом. Уажәнатә ақьаадқәа аизгара даҿуп асахьаҭыхра аганахьала Ростовтәи аҵараиурҭа дҭаларц азы. Аӡбаҩцәа рҿаԥхьа анатиурморт цәырылгеит. Аусумҭа агәҭаны иаарԥшуп агипс иалху аԥҳәызба лфигура. Арӷьа аганахьала иаарԥшуп ашәҭқәа, иара убасгьы атама. Асахьа аҵыхәантәи аҭагылазаашьа ҟаҵа еиуеиԥшым ахьшәашәа ԥштәқәа рыла иҩуп. Егьысгьы ҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп сырҵаҩцәа зегьы аџьабаа исыдыжәбалаз. Аҭоурых ду змоу аҵараиурҭа иаушьҭымҭахахьеит еицырдыруа аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа. Есышықәса аҵараиурҭахь иҭало рхыԥхьаӡара иацлоит. Аԥхьа зегь рыдыркылозҭгьы, уажәшьҭа алԥшаарақәа мҩаԥыргоит. Уи алагьы иреиӷьӡоу роуп ари ахыбра иалго. Иааизакны аҭыԥан аҵара рҵоит 100-ҩык рҟынӡа аҿар. Аусумҭа ари акалашәа иҟоуп, иара зегь аҳәоит, шаҟа џьабаа дбалогьы уа ианыԥшуеит, шаҟа дырра ԥшьышықәса рыҩныҵҟала ироузгьы уа ианыруеит, шаҟа гәыкала иазнеизгьы уа ианыруеит, зегьы иаҳбарҭоуп абра. Иахьа аусумҭа иара ахаҭа, абра ҳаԥхьа ицәырыргаран иҟоу дара рҿахәы аҳәоит. Иахьазы Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭа иазааԥсо аҵаҩцәа аскульптуреи аҿыханҵеи акерамикеи уҳәа рыла рдыррақәа аадырԥшуеит. Иҟалап иахьатәи аушьҭымҭацәа рҟынтәи далкаахар аӡәы, иагьа ашықәсқәа царгьы, зыхьӡ Аԥсны иадырло наунагӡа. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Ахра Амиџьба, Аԥсуа телехәаԥшра. 100-ҩык инареиҳаны аԥсуа школқәа раушьҭымҭацәа Урыстәыла зегьтәи ашколтә хәылԥазы аҽалархәразы Аҟәантәи Сириусҟа ицеит. Ҳхәыҷқәа аҭакԥхықәра ду рыдуп, ҳҳәынҭқарра ахаҿра аадырԥшуеит. Иҿырԥшыгоу аушьҭымҭацәеи Аԥсны атәылауааи зеиԥшроу ддырбароуп иахьнеиуа ҳәа азгәалҭеит азеиԥш бжьаратә ҵараусбарҭа аиҳабы Маиа Цибулевскаиа. Аԥсуа школқәа ари аҩыза аусмҩаԥгатә раԥхьаӡа акәны иалахәуп. Аушьҭымҭацәа Аҟәантәи ишынаскьаргоз ҳзеиҭалҳәоит Амра Зарандиаԥҳа. Амш бзиоуп, арԥарцәеи аҭыԥҳацәеи ргәалаҟазаарагьы уи иашьашәалоуп. Аԥсуа школ хәыҷқәа 100-ҩык Шәачаҟа ацара иазыхиоуп. Аҵаратә центр Сириус аҟны аушьҭымҭацәа рбалра 127 рзы имҩаԥысуеит. Сгәалаҟазаара бзиоуп, Сириус сымцаӡацызт, аха атәыла анҭыҵ, Анапа саҟан, Москва абыржәы ааигәа мызкгьы мӡацызт, уагь саҟан, ибзиан аамҭа ҳхаҳгап ҳәа сгәы иаанагоит. Ари хымԥада жәабжь бзиоуп, ари ҳа иҳарҳәахьан ҩба амчыбжьы раԥхьа. Урыстәыла уа ҳахьнеиуагьы ахәыҷқәа ыҟазар акәхап, убырҭи ҳареи ҳаиҩызара, ҳаиқәшәара ибзианы ҳхы ааҳарԥшып ҳәа сгәы иаанагоит саргьы, дареи ҳареи ҳаиҩызцәахап ҳәа. Сириус рыҟазаара иалагӡаны аԥсуа ҿар аныҳәатә хәҭа анаҩсангьы ирзыԥшуп аҟаза иклассқәа, ауниверситет апрограммақәа реилкаара, амилаҭтә традициақәа рзы аԥышәа аимдара, ажәакала, аинтерес зцу рацәахоит. Сгәалаҟазаара даараӡа ибзиоуп, сгәы иаанагоит, уахь ҳахьырго даара аинтерес аҵан иҟалоит, ҳгәы дырҿыхьӡом, ажәакала, атәаха аамҭа ҳауӡом. Иансарҳәа даара сеигәырӷьеит, иаразнак сақәшаҳаҭхеит, даараӡа аинтерес сыман есымша абри Сириус ацара. Сгәы хыҭ-хыҭуа сазыԥшуп убрахь ҳанцо ҳәа. Ас еиԥш иҟоу Урыстәыла зегьтәи аушьҭымҭацәа рбал иаԥнаҵоит алшара акультуратәи, аҵарадырратәи еимадарақәа реихаҳара, уахь ицо аспорт аҿы, аҵараҿы зҽалызкааз аҵаҩцәа роуп, дара зегьы ргәабзиара гәаҭан амҩа иқәлаанӡа. Знаменательное событие для нас, потому что это впервые для всей Абхазии. И, конечно, на наших детей ложится большая ответственность, потому что это лицо государства. И вверенная задача нашим детям, прежде всего, показать самым достойным образом то, как выглядит и школьник, и гражданин нашей Республики Абхазия. Программа достаточно насыщенная, и дети могут почувствовать себя уже полностью в атмосфере такого, сказать, постшкольного ощущения. Все дети, без исключения прошли качественное медицинское обследование, получены соответствующие документы. А с нашей стороны есть сопровождающие в количестве восьми человек. Аныҳәатә программақәа раамышьҭахь ашкол хәыҷқәа рашәара 28 рзы Аԥсныҟа игьежьуеит. Амра Зарандиаԥҳа, Девид Маргиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы еилаҳкаап амш зеиԥшрахо. Рашәара 27 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп. Уахынла 14, 19, ҽынла 24, 30 градус ишоуроуп. Амшын аӡы аҟәандара 23 градус ыҟоуп. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», аха ҳаԥхьа ишьҭоуп аурыс ҭыжьымҭа. Уажәыҵәҟьа ҳхынҳәуеит, ҽаџьара иашәымган.